Joseph Lauken, and case 468, Alan Lauken. Thank you. Before we call the first witness, Mrs Purvis is going to clarify something in relation to the evidence of Elvis Dingwell earlier this week. Thank you. OK. Avan ki nou apel premye temwen, mon annan en pti klarifikasyon pour fer lo lapar Msye Green ki pa kapab avek nou la apremidi, konsernan Msye Elvis Dingwell. Pli boner semenn pase, Msye Green ti fer en statement ki sete Msye Elvis Dingwell ki ti anvoy seo delo lo sa pickup ki ti pran dife an montan semen Konsolasyon avek Msye Monnaie ladan. Annefe, Msye Green in verifye son rikord e i kapab konfirmen ki sete pa Msye Dingwell ki ti fer sa. E ti annan lezot solda Praslin ki zot in vin devan nou, annefe, zot in dir pour dir zot ki ti ede pour tenny dife dan sa pickup. Alor, nou konfirmen ki Msye Dingwell ti napa nanryen pour fer dan sa ka. E Msye Green i prezant li son leskiz pour sa pti malantandi. Nou dir li mersi bokou. Thank you. Can you please call the witness? Mr Bernard Georges. Good afternoon. Fer serman. Fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienki laverite. Rienki laverite. Ki Bondye i ed mwan. Ki Bondye i ed mwan. Thank you, Mr George. We realise you were busy in the National Assembly, so thank you for coming over. You're very welcome. Always a pleasure to come and assist the Commission. Thank you. We're glad you enjoy it, right? So we called you in relation to two cases. Case 134, Yvonne Valtee. So we understand you were the attorney that advised her to open up a case against the government for the killing of her brother, Antoine Joubert, who was shot and certified dead on the 24th of September 2006. We also understand that you had the chance to inspect the body at the mortuary and could speak to us about what you noticed there. And the second case is case 63, Andre Barallon, who was arrested in 1985 along with six others for the publication and distribution of MPR leaflets, and he was charged with trying to bring about the death of President René by using the words "wanted dead or alive, Albert René", and for distribution of seditious material. And he says he was detained for a number of weeks prior to be taken to court, that you represented him during court, that he was meant to be released after the court proceeding, but he was taken back to the prison. So it's those two cases. So we're very grateful to you. If you want to start with case 134, thank you. Thank you. May I be excused from deponing today about the second case, because I need to go back and verify my notes. Otherwise, I'll only be giving you part of the story. Yes. With regard to the first one, I'm au fait. Yep, that's completely fine. Thank you. Thank you. Floor's yours. Thank you. Thank you. I shall speak in Creole, Madam Chair. Madam Chair e bann manm Komisyon, mersi pour demann mwan vin koz en pti pe lo lanmor Antoine Joubert. Si mon memwar i ankor solid, Msye Joubert ti swa en prizonnyen, swa en deteni ler i ti trouv lanmor. Ler i ti pe kwa? Ler i ti trouv lanmor. when he died. Ti annan, pandan en peryod letan isi, en sistenm ki ti kler e ki ti ganny dir klerman, kot okenn prizonnyen ki ti evade dan prizon ti ganny demande pour surrender dan en peryod letan. E tre klerman, ti ganny dir par bann lotorite e transmet lo medya Leta sa lepok, ki personn pa pou responsab pour zot lavi ek zot sekirite si zot pa rann zot lekor dan sa letan. Sa ti ganny dir klerman. Annefe, e parey bann fe i demontre, sa ti pa lot ki en santans lanmor lo sa bann prizonnyen. Akoz plizyer zot, olye ganny arete e retourn dan prizon, zot ti ganny shoot. E zot ti trouv lanmor. Mon sir ki zot annan bann non, plizyer sa bann prizonnyen, me mwan mon konsantre lo Msye Joubert, ki son fanmir ti mon bann constituents Les Mamelles. E se pour sa rezon ki zot in vin ver mwan pour ofer en lasistans. Mon ti ganny demande pour al kot mortuary, kot lopital Sesel, kot lakaz mor, pour asiste lafanmir, akoz zot ti anvi vwar lekor Msye Joubert, e zot pa ti pe ganny permisyon. Oubyen zot ti pe trouv difikilte pour zot access son lekor. Mon ti al asiste zot kot lakaz mor, e mon ti demann avek Sentry e bann travayer. Ou'n demann lekel? Sentry. I annan en gard ki vey lakaz mor kot i annan en lekor ki nou apel li en sentry, a sentry. SENTRY. En sentry. E mon ti demann avek li, oubyen plito avek bann travayer lakaz mor, travayer mortuary, pour mwan ganny akse. Akoz lafanmir ti'n demann mwan egzamin lekor Msye Joubert, ki ti anndan dan lakaz mor, akoz i ti'n fini mor sa lepok. E i ti'n mor par lanmen larme, e i ti'n ganny transporte dan lakaz mor. Sa nou ti konnen. Permisyon pa ti tro difisil pour mwan gannyen. Si mon rapel byen, in annan en konversasyon ant sa bann zofisye la, e apre en moman letan mon ti ganny permisyon pour mwan antre anndan. Non, mon tousel, lafanmir ti reste deor. Annefe, se sa kestyon. Mwan mon ti pe, akoz zot pa ti pe ganny drwa, mwan mon ti'n vin zot azan pour mwan kapab antre e pour egzamin lekor e pour raport avek zot. i en keksoz ki permet dan lalwa sa, ou fanmir son lekor i dan lakaz mor, ou pa kapab rantre pour war? Non, napa, mon krwar pa ki annan en lalwa ki anpes en fanmir ganny akse avek son pros ki'n mor e ki dan lakaz mor. Wi, amwens si sa lekor i annan en maladi kontazyez, keksoz koumsa. Dan lekel ka, ni mwan, mon pa ti pou ganny permisyon antre. Wi, wi. Sa lord, kote i ti sorti? Sa lord pour, mon ava dir zot dan en minit. E se sa ki enteresan. Mersi. Mon ti ganny dir mon kapab antre. E mon ti antre, e ti annan plizyer travayer la, e en zofisye lapolis andan osi. I posib ki menm zofisye ki ti deor, ki ti'n antre, mon pa rapel, me mon konnen ti annan en zofisye lapolis andan. E zot ti ase sirprann pour vwar mwan andan, dan lakaz mor. Lekor Msye Joubert ti lo en slab dan milye sa landrwa kot zot fer letopsi, etcetera. I ti la. E tou mannyer, i ti ekspoze lo en slab. Ler mon ti ariv andan, sa zofisye lapolis oubyen enn de sa bann dimoun la, ti en pti pe ill at ease. Zot ti en pe konfize. E apre en serten moman, apre enn de minit, telefonn sa zofisye lapolis ti sonnen. Ou mon'n vwar li lo telefonn, e mon'n antann li dir, wi, i andan. E mon ti realize ki zot ti pe refer lo mwan, konmkwa mon ti'n ariv andan dan lakaz mor. E sa zofisye ti esanz de trwa parol avek sa dimoun lo lot kote telefonn. E apre i ti dir mwan, sirentandan i anvi koz avek ou. E i ti donn mwan telefonn. Mon ti pran telefonn e mon ti koz avek sa dimoun ki ti lo lot bout difil. E in, dan en fason tre kourtwa, tre profesyonnel, in entrodwir son lekor konman, eskiz mwan, mon pa rapel son ran, me swa sirentandan Legras oubyen sef sirentandan oubyen asistan sirentandan, mon pa rapel, me Msye Legras ti en zofisye lapolis senior. E i ti entrodwir mwan konman Msye Legras. E i ti dir mwan an Angle, "Mr. George, have you been authorized by the family to examine the body?" E mon'n reponn li, "Yes, I have been authorized by the family." E i ti reponn, "Very well, in that case, all is in order." E mon ti rann telefonn avek sa zofisye, e mon mazinen Msye Legras in dir li, "Go ahead, napa problenm." E a sa moman, mon'n mon'n al kot lekor pour mwan egzamin lekor Msye Joubert. E mon'n remark de keksoz, prensipalman. Lazanm Msye Joubert ti'n ganny plizyer koud bal. I can't say. Mon pa rapel si toulede oubyen si enn, me mon konnen ki ti annan blesir bal dan son lazanm. Plizyer blesir, pa zis enn. En kalib ase gro. Akoz bann trou ti enportan. E son lazanm ti'n kase, obviously, as a result sa bann blesir. Ou ti'n ganny bokou blese dan son lazanm. E i posib ki i ti annan osi lezot koud bal lo son lekor. Mon pa rapel e mon pa'n kapab retrouv mon bann notes ki mon ti fer a sa letan. Me dezyenm keksoz ki ti evidan, se ki i ti annan en lot koud bal dan son latet. En kalib pli pti. Smaller caliber shot. E sa ti, si mon rapel byen, entry ti par deryer son latet e exit ti atraver enn son lizye. Se sa ki mon'n vwar, e mon'n form en lopinyon, right or wrong, e mon pa en expert dan balistik, me mon'n form en lopinyon ki i ti'n ganny shoot dan lazanm pour aret li, e apre i ti'n ganny shoot dan latet pour egzekit li. Headshot. Sa se mon lopinyon, Madanm Chair, bann manm Komisyon, se for what it's worth. Me sa se lopinyon ki mwan mon'n fer ler mon ti vwar sa bann blesir, e mon ti sorti an deor e mon ti advise lafanmir, bann manm lafanmir ki ti la, kisisa ki mon ti'n vwar. E mon ti konsey zot pour al pli lwen e rod en konpansasyon ou en domaz pour sa ki'n arive avek zot frer, zot zanfan. Rezon ki mon'n form sa lopinyon, se akoz dan enn de lezot ka ki ti ganny similer, ki ti ganny raporte lo televizyon a sa lepok, ou lo radyo, lotorite ti dir ki sa bann prizonnyen, ti annan de trwa bann ka, tou sa bann prizonnyen, ler larme ti apros zot, apre ki zot in ganny retrouve la kot zot ti pe kasyet, tousala ti reazir dan menm fason, malgre ki ti plizyer kalite case, a savwar ki zot ti lans lo larme avek gran kouto, e donk, in self defense. Msye Georges, zis repran sa fraz. Wi, a savwar ki? A savwar ki ler larme ti apros sa bann sispe oubyen bann prizonnyen, oubyen sa bann dimoun, dan plizyer sa bann ka, Sa bann dimoun ti lans lo larme avek gran kouto, e pour defann zot lekor, larme ti bezwen shoot sa bann dimoun. Se ti bann leskiz ki ti ganny donnen, me ki ti telman absird ki mon pa krwar ki bokou Seselwa in krwar. Me mwan, mon ti form mon lopinyon ki sa, se egzakteman sa ki'n arive avek Msye Joubert. Pour aret li, zot in prefere shoot li dan lazanm pour fer li tonbe, e ler in tonbe, zot in termin son lavi. Sa se mon lopinyon. I posib ki se pa koumsa ki'n arive, me sa se lopinyon ki mwan mon'n formen, dapre sa ki mwan mon'n kapab vwar lo son kadav. E avek sa bann lezot sirkonstans dan bann lezot ka similer ki mon'n mansyonnen. Erezman, apre kat, senk, sis sa bann ka, lotorite in sanz zot fason fer, e zot in retrouv posibilite pour aret en dimoun san touy li. I annan en epilog a sa lensidan, en postscript, e sa se pa lontan apre, i posib ki plizyer zour oubyen semenn, me pa lontan apre sa lensidan, Msye Legras, sa zofisye senior dan lapolis, ki ti'n fer en karyer, en long karyer dan lapolis, ti ganny terminate. Mon pa kapab dir si se an rezilta lefet ki mon ti kapab antre dan mortuary ou non, me sa koensidans i la. E mon pa met li pli o ki en koensidans. Lefe ava sorti dan en lot fason. Me mon rapel ki pa lontan apre, i ti perdi son plas dan lapolis e i ti al dan early retirement. Vwala, Madam Commissioner ek bann Commissioners, sa ki mon kapab dir lo sa lensidan. Pandan bann demars, ou ti ganny access avek sertifika lanmor? Probableman. Mon pa rapel, me i probab ki nou ti gannyen. E i osi for probab ki sertifika lanmor in, ki se sertifika lanmor ki'n fer mwan dir sa ki mon fek dir la, lo sa small caliber bullet. Akoz se pa neseserman en keksoz ki mon ti ava'n dekrir koumsa, akoz mon pa en expert. Mon ava redeplway mon zefor, Mr Commissioner, pour mwan trouv mon bann notes e mon bann file, e si mon annan, mon ava definitivman fer zot ganny kopi. Can I ask, I mean, given the injuries that he had, wouldn't there be some sort of inquiry, some sort of judicial inquiry into the circumstances of his death? Did that happen? Well, it's interesting that you mention this. Allow me to answer in Creole, if you will, because it might interest others. Ler mon ti antre dan mon profesyon avoka e ki mon ti konmans travay dan biro Prokirer Zeneral, Attorney General, i ti tradisyon pour tou bann zenn avoka ki pe konmanse fer bann inquest. What in other countries is called a coroner's inquest, be isi i en inquest ki ganny fer par en mazistra, ler i annan en lanmor ki en sudden death, par egzanp, en dimoun i ganny trouve pann, oubyen lekor i ganny trouve mor dan en lakaz, oubyen ganny mor dan custody lapolis, oubyen dan custody prizon. Ler i annan en lanmor ki arive, toultan ti annan en inquest. E toultan en inquest ti ganny fer pour de rezon prensipal. Enn se pour narrow down lo the cause of death, e dezyenmman se pour bann fanmir sa dimoun konnen bann sirkonstans dan lekel sa dimoun in arive, swa pran son lavi, swa mor. E en verdict i toultan ganny donnen, death by misadventure, oubyen open verdict, si mazistra pa kapab deside mannyer sa in arive, or ki annan en lofans ki'n ganny komet. Sa toultan ti ganny fer, e mwan konman en zenn avoka, e tou mon bann koleg ki'n swiv mwan apre, oubyen ki ti presed mwan, zot osi zot ti fer parey. A en serten moman, anba Dezyenm Repiblik, lalwa in sanze. Ah, sorry, i en mazistra. The inquiry i ganny fer devan en mazistra, e tou bann temwen ki'n trouv sa lekor, oubyen bann gard ki'n ede pour al tir lekor, right up to le moman kot lekor i ganny anmenn kot lakaz mor, ek tou bann sentri ki'n la depi 8 er bomaten ziska 4 er apremidi, depi 4 er ziska minwi, depi minwi ziska 8 er bomaten, i vin donn levidans pour dir ki lekor in reste anba zot sipervizyon ziska ler in ganny antere, oubyen ziska ler post-mortem in ganny fer. E sa ti ganny fer sistematikman dan en fason tre kler, tre onnet. E lafanmir ti kapab vin ankour, akoz it was an open inquest, e aprann lo bann sirkonstans otour lanmor manm zot fanmir. Whether it was evident, akoz ti en dimoun in pran son lavi, or not evident, akoz en lekor ti ganny vwar. Me parey mon dir, a en serten moman, lalwa in sanze e en diskresyon in ganny donnen a Attorney General pour fer oubyen pour pa fer en inquest. E se la kot, dan serten ka, including sa enn ki nou pe koz lo la e bann lezot prizonnyen ki ti mor dan sirkonstans sispe, inquest pa ti ganny fer. Alor, lafanmir pa'n ganny sa loportinite pour zot konnen dan ki sirkonstans zot manm zot fanmir in trouv lanmor. The Attorney General's discretion, would that be based on his assessment as to whether the death is suspicious and warrants investigation, or how? Well, yes, his discretion would have to be exercised judicially, because he's a judicial officer and he would have to make, or to satisfy himself or posterity that his discretion was properly arrived at. But it's a coincidence that in none of these cases was an inquest held. This wasn't the only one that I dealt with. Ti annan enn de lezot ankor ki ti mor dan bann sirkonstans parey ki mon ti osi asiste. E tousala ti annan menm pattern. Was there opportunity for you to petition the Attorney General and say an inquest must be done? He's been shot in his head. Yes, and I think in many cases I wrote to the Attorney General personally, and I'm sure other lawyers did as well, seeking an inquest. But that's about as much as we could do because the discretion was his. And I suspect we got a reply back. I must be fair. I suspect we got replies back explaining by A plus B why the discretion was not exercised in these cases. Because it was obvious or some other excuse or reason given. I think by doing so, that was opening door for speculations. I beg your pardon? By doing so, by changing the law, it was a way of opening door for speculations. Well, precisely. E se egzakteman sa ki'n arive. Si sa case i la ozordi, se akoz pa'n annan lanket at the time. Si ti annan lanket at the time, tou dimoun ti pou konnen egzakteman. E i tre enteresan ki demen dan Lasanble Nasyonal, Minis pou prezant en Bill lo inquest into death, inquest into death bill, ki retourn nou dan sityasyon avan e ki etal tre byen prosedir ki fodre swiv. So, finalman, en bon koensidans. Finalman, finalman. En bon koensidans. Ben, parey sanson i dir, plito tar ki zanmen. That's really good news because these families haven't had closure. They've never had You know? closure. They've never had closure. No. And there are files. Lapolis i metodik dan tou sa la. E mon sir ki dan sa ka, parey dan tou bann lezot ka, i ava annan en file somewhere avek tou levidans ki'n ganny pran, avek tou dimoun. We have been asking a lot of police files. Yes. We never receive any file. Okay, well, all right, let's put it this way. I'm sure a file must have been done at the time because that's the way the police works. Maybe the file was then disappeared. And that's why it's not available anymore. But if I know the police as I do, even in the bad days, they worked to a method. So they would have constituted a file, and then perhaps that file would have been taken away by a superior officer and kept separate. I mean, I hope that's the explanation, and it's not that they're just not giving us these files that we're asking for, because it's every case. No file, no file, no file. I mean, I begin to think it's a bit fanciful that there's no file for anything. Yeah. Yeah, I'm sure there were files made, and the files disappeared. Because even in those days, you had the likes of Mr. Legras, for instance, who I've just spoken about, who was a very senior, very fair police officer. So they would not have brooked any departure from procedure. I mean, we have noticed in these cases the pattern of you end up dead, right? And then a cover-up sort of scenario and no inquest into the matter. And some people have even told us in the army that they were told there would be a reward or compensation for bringing the person back dead. Yep. Well, as terrible as it sounds, I'm not surprised. I didn't know about that, but it is clear. It is clear that we were living in a different time. I mean, I cannot see army officers shooting an innocent prisoner, bad as he was, and let's face it, a lot of these prisoners, you know, had committed serious offences. But even so, I can't see, unless there was a system, that there would have been cold-blooded executions with no remorse. Because the other one that escaped from him, Mr. Aswad, who was picked up from the water, the family took photos of his body in the mortuary, and you can see that he has livor mortis, right? And he's stuck with his hands tied. So he had rigor mortis before he entered the water. Oh, yeah. But they say we picked him up drowned. But the autopsy report says no water in the lungs or anything. I don't understand why there would be no investigation in that case. Well, that is the mystery, Madam. I mean, we know and we suspect that orders were given. Sorry, lord ti ganny donnen pour pa annan en lanket. Sa i kler, otherwise ti ava annan enn. E i pa difisil pour tras lorizin sa lord, mon pa krwar, avek konesans ki nou annan ozordi. E parey mon dir, sa sete en moman difisil, en moman difisil pour tou dimoun. Akoz ou ti konnen ki le moman ki ou ti tande lo radyo, entel in sove prizon e in ganny dir rann son lekor dan 24 erdtan, ouswa personn pa pou responsab pour son lavi, ou ti konnen ki sa dimoun ti pou ganny touye. E otomatikman, i ti ganny touye dan bann sirkonstans ki mon fek dekrir. You know, what's more worrying is, like, this happened in 2006, right? I mean, some people come and tell us multi-party, everything changed. I mean, what I see is institutions, but people in institutions not working consistent with the objectives of the institution. Indeed, indeed. 1993 in anmenn bokou sanzman, me dan lafason ki gouvernman ti travay, sa sanzman pa ti toultan evidan e dan bokou ka, in pran en kantite letan. Annou pa bliye, mon'n dir zot deza, e mon repete, ki enn bann lenstitisyon ki ti defayan apre retour a miltiparti, apre Konstitisyon 1993, se Lakour Konstitisyonnel ki, olye defann bann drwa, ti prefere ferm laport e elev bann derogasyon a sa bann drwa pli o ki zot bann drwa zot menm. E sa i montre ki mindset pa'n sanze malgre ki Konstitisyon in sanze. E in pran en zenerasyon probableman apre pour ki dimoun in arive konpran ki keksoz ti diferan, i annan en diferan fason fer. Si ti annan en Lakour Konstitisyonnel ki ti pli pre pour valoriz sa bann nouvo drwa, sanzman ti pou'n ariv bokou pli avan. Lakour Konstitisyonnel sipoze protez Lakour, Konstitisyon li menm. Dernyen gardyen Konstitisyon, wi. Exactly. Wi, egzakteman. I pa'n fer son travay ditou, e sa mon, including bann human rights. Exactly. E si ou lir bann premye zizman, ou ava vwar ki bokou bann petitioners ki ti pe al ankour akoz zot ti annan nouvo drwa, pa ti ganny gain koz. Ou pa appeal laba, selman, zot ti ganny bloke. Yeah. Wi. E se bokou pli tar avek en sanzman sa bann ziz ki ti'n fer sa transfer from one to the other, ler zot in ale, se la ki sitiasyon in konmans sanze. Did the family bring a civil action? I'm not sure. I certainly was not asked to help any further. Mon krwar sete lefet ki zot pa ti ganny drwa al vwar zot fanmir, al vwar zot Msye Joubert, se sa ki ti prensipalman fer zot tay kot mwan. Akoz zot ti anvi konnen, zot ti konnen ki sa ki ti'n arive, zot ti anvi en dimoun ale e anmenn sa lenformasyon kot zot. Apre sa, i posib ki, e ankor enn fwa, mon ava esey trouv sa dosye dan mon archiv, mon pa'n arive trouv li, me mon ava sertennman ale, e i posib ki let in ganny ekri, me i pa'n al pli lwen ki sa. The other problem I have was these prisoners were escaping. I mean, why didn't they take measures to prevent them from escaping? Good question. Good question. Tre bon kestyon. Me mon krwar, anyway, i difisil pour antre dan lespri en lot dimoun. Me mon krwar ki i annan serten dimoun ki ti trouv li normal ki en dimoun ki ti'n fer soufer en lot, e parey mon'n dir, bokou sa bann dimoun ki'n perdi lavi, bann prizonnyen perdi lavi, pa ti bann anfan ker. Me kekfwa zot pa ti vwar li anormal pour retir sa bann dimoun dan sosyete, akoz zot ti bann move dimoun. E mon krwar ou kapab rasyonaliz sa avek ou prop lekor si ou anvi. E mon krwar se ti sa en pti pe, kekfwa lendoktrinasyon, e mon pa dir sa dan en fason zeneral, me mon krwar ki zot ti'n endoktrin zot lekor pour dir, basically, sa ki nou pe fer pa osi mal, akoz sa bann boug, se pa en bann bon dimoun. San ki zot in al pli lwen pour dir ki lavi en dimoun e son drwa anba lalwa, se pa pour li ganny egzekite. E ou antre dan en filozofi konstitisyonnel ler ou aksepte, parey Geoffrey Robertson in fer nou rapel resaman. Lekel ki'n fer ou rapel? Pardon? Lekel sa non? Geoffrey Robertson, QC, en QC, en QC, is he New Zealander or Australian? He's Australian. Ler ti annan revolisyon Libya, e ki Prezidan Gaddafi ti ganny egzekite, ti annan en deba, e ti annan en deba, eski i ti ava preferab pour aret li, anmenn li ankour, fer en case, e apre egzekit li, parey nou'n fer avek Saddam Hussein, oubyen eski i ti pli fasil e mwen koute pour zis anmenn li deryer en batiman e shoot li? E Geoffrey Robertson, ki ti enn nou bann advisor dan Komisyon Konstitisyonnel isi an 1992, in dir klerman ki en pei ki respe drwa imen, i bezwen swiv lalwa, malgre ki konsekans i inevitab. Ou pa kapab pran lalwa dan ou prop lanmen, ou bezwen swiv son konsekans. E mon krwar, nou'n fer sa tranzisyon from en sitiasyon Gaddafi ki nou pe koz lo la ozordi, a en sitiasyon ozordi kot en prizonnyen i annan tou son drwa e i ganny respekte konman en imen. Me osi, a sa letan, i paret, prizon ti pe ganny manage par larme plis ki par lapolis. Wi. Akoz ti annan reprezantan larme ki ti, group larme ki ti laba, dapre sa ki nou'n ganny dir. Efektivman, pandan lontan, prizon ti ganny manage par larme. Wi, e Msye Raymond Bonte, ki ti en ex-army, ki ti an sarz sa. Entre autres. Wi. Wi. Osi. We've had, you know, some of the police officers that were involved in these shootings talking about what a difficult time it was in Seychelles. People were being terrorised by these escaped prisoners. It was very stressful for them. And then, you know, we have evidence that someone escaped and 10 days later CID went to see how they escaped. Meanwhile, they've been shot. I mean, it seems to me there was no real effort to actually stop them from getting out and terrorising, supposedly, the civilian population and being killed. That's what I just don't understand. Sa i vre. To his point about, That's absolutely true. Si ou annan en lafors ki napa training dan prizon, ki pe run en prizon, ou pou annan sa bann kalite keksoz. E i pa difisil pour ou ariv a en konklizyon kot, si se larme ki pe vey en prizon, e en prizonnyen i sape dan lanmen larme, ki larme pou anvi koriz li dan la sel fason ki larme i konnen, e larme i servi zarm. E up to a point, i fer li pour ankouraz lezot. Donk, i ase fasil pour swiv en tel mindset. What is to blame, se en sitiasyon kot en prizon i ganny manage par larme. I pa ti devret. Mon krwar se la kot problenm i arive. Larme i annan son rol, e ozordi larme i annan en rol demokratik dan en pei, e i fer tre byen son rol. A sa lepok, i ti annan en lot rol, e elas, i zot job pour kler tors lo sa bann keksoz ki'n arive. Dan sa lepok la, eski capital punishment ti fer parti de la loi of Seychelles? Well, non. Capital punishment ti toultan la, ziska Konstitisyon 1993. E annefe, ziska de semenn pase dan Lasanble, nou'n retir finalman tou bann vestiz capital punishment dan Penal Code. Me depi 93, ti napa capital punishment. Non, redir mwan ki ou'n fer dan National Assembly? Nou ti retir bann dernyen morso referans avek capital punishment ki ti ankor dan Civil Code, dan Kod Penal. Me depi 93, i antikonstitisyonnel pour annan capital punishment. Alor, sa bann lalwa pa ti konstitisyonnel, e pour sa rezon ki zot in ganny tire. Me menm avan, depi apepre 1965, i pa'n annan en penalty capital punishment. In fact, isi, malgre ki i annan enn de dimoun, sirtou bann mersener, ki ti ganny kondannen a mor legalman, akoz ti annan capital punishment pour treason, e zot ti ganny kondannen, in my opinion, fosman pour treason, me that's another story. Zot ti ganny kondannen a mor, me zot pa ti ganny carried out. E menm avan sa, depi 1965, bann lotorite ti'n dir ki zot pa pou carry out okenn santans lanmor e okenn pa'n ganny carried out legalman. I bon, akoz pa ou pe dir, ou tir tou bann pti morso ki ti ladan, akoz, as ou konnen, ou menm ou en lawyer, o nivo enternasyonal, tou sa bann pei pe ganny klasifye. E dernyen pei, se la Sierra Leone. Ah wi? Wi, wi. Bann ki pe tire konmsi gradyelman. Pe tire gradyelman, wi, wi, wi. E i neseser. Anfen, mwan, mon pa en partizan lapenn kapital. Sirtou pa extrajudicial execution. Just waiting on America, right, to remove it. It will come. Slowly, but it will come. Except China. Yeah, China. Yeah, yeah. So thank you very much, Mr. George. That's been very enlightening. We have no further questions unless you have something you would like to add. I have nothing to add, save for my promise to go back and to look at, and to look for information, and to provide this. And when I'm ready, in the Baralong case, I'll inform the Secretariat and they will fix the date for me. Great. Thank you very much. We really appreciate it. You're very welcome. Thank you. Thank you, and thank you again for the work that you're doing. With reduced numbers, I see. Yes. It's all about efficiency at the end of the day, right? Yeah. So we will adjourn now and we will return at 3 o'clock in closed session. Thank you. All rise. Thank you.